Sit. Basahin mo. A. Ta. B. Bi. Ta. Bi. Very good. Tabi. Next. B. A. Ba. O. To. Ba. To. Very good. Bato. Ayan. Next. A. Ta. A. Tu. Tuta. Tuta. Again. Yung sound. Ulitin mo. Tuta. Basahin mo ulit yung sound. Ikaw na magturo. Tuta. T-U-To. Tuta. Dog. Wala dyan word na dog. Tuta. Tagalog tayo. T-U-Tu. T-A-Ta. Tuta. Tuta. Very good. B. A. Ba. B. A. Ta. Ba. Ta. Bat. Bata. Bata. Batanda. Matanda. Basahin mo yung letter. T. O. O. To. Oh. T. To. Very Tito. good. Alright. Tapos ka na. Very good. Sagot. Pero, Nakasagot. sagot ka ng homework. Very good.